Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta apoia nesesidade bázika hanesan hahán no la'ós ai-han, inklui osan 500 ba vítima inséndiu ahi han mutuk uma no labarik minoridade ida iha bairru Huanutu, aldeia Kuatene, suku Lelaufe, sub-rejiaun Nitibe, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu. Xefe ekipa apoiu nesesidade bázika husi Gabinete Prezidente Repúblika, Félix de Deus Alves, informa katak apoiu umanitáriu ne'e nu'udar domin husi Prezidente Repúblika atu hakmaan sofrimentu vítima ho nia família sira. Kona-ba akontesimentu ne'ebé ke akontese iha fatin agora daudaun ne'e, inséndiu ne'ebé ke ahi han uma, rezulta mós alin ki'ikoan ne'e mate. I informasaun refere, ita-nia Sua Exelénsia Prezidente Repúblika rasik mós akompaña informasaun ida-ne'e. Nune'e Sua Exelénsia diretamente orienta ami ekipa ida-ne'e mai to'o diretu iha fatin ne'e para hodi haree kondisaun ne'ebé ke akontese iha fatin ne'e. Ne'ebé ami mai ne'e para lori nesesidade bázika balu, hodi bele hakmaan difikuldade ne'ebé ke ita-nia família ne'e sente. Sasán sira ne'ebé lori mai ne'e iha nesesidade bázika balu. Iha manta, iha roupa, iha kama, kolxaun, mós ai-han balu. Ho orsamentu balu para bele hasa'e apoiu ba sira. Iha fatin hanesan, xefe aldeia Kuatene, suku Lelaufe, Miguel Aluni Oki, hato'o agradesimentu ba Prezidente Repúblika tanba tau matan ba vítima inséndiu no rekomenda atu kontinua tau matan ba vítima nia hela fatin ne'ebé ahi han mutuk nia uma ho labarik ida ho idade tinan 10. Tanba ha'u-nia komunidade ida-ne'e hetan asidente ba ahi han uma ho labarik mane ida nia tinan 10 mak mate iha fatin ida-ne'e ho ahi han iha uma ida-ne'e. Ida-ne'e ha'u rekomenda uitoan ba, tanba nia kalen mós ahi han hotu, nia fatin agora sei tempu udan, fatin ladún di'ak, ha'u husu ba na'i-ulun sira, sira fila ba lalais para fó kalen ba ha'u-nia uma-kain ida-ne'e. Vítima inséndiu Milkuer Punep sente orgullu no hato'o agradese ba Prezidente Repúblika tanba maske husi dalan dook ho kondisaun udan maibé konsege lori apoiu to'o fatin akontesimentu. Respeitu nia avó Ramos, nia namnauka ne'ebé ha'u um JSI, nia bandekin namnauka nia. Ha'u fó obrigadu barak ba Prezidente RDTL, avó Ramos Horta. Nia mós hanoin ha'u, nia la haluha, tanba nia povu mak ha'u. Nia mai husi nasionál to'o fatin ida-ne'e, tanba ha'u-nia oan ahi han iha fatin ida-ne'e. Biar dalan dook, dalan dadeak, mas nia mai ajuda ha'u iha ha'u-nia fatin. Inan-sá na onde namnauka. Antes ne'e, Autoridade Protesaun Sivíl, APC, Oekusi halo ona verifikasaun no rejista katak inséndiu ne'e konsidera aat totál, nune'e família vítima sei hetan materiál konstrusaun husi Governu Timor-Leste.